Bore da pawb, a croeso'n gwasanaeth yma ar Zoom, ond croeso i'n gwasanaeth ola yma ar Zoom. Achos da ni'n gobeithio o dydd Sul nesaf ymlaen i fynd yn ôl i'r capel. Nawr, dwi'n gwybod ni fydd pawb yn gallu mynd i'r capel, felly da ni'n bwriadu i bwrw ymlaen gyda recordio y pregeth a'i roi ar YouTube, ond dim ond y darlleniad a'r bregeth, dim gwasanaeth llwyr. Ond dwi'n gobeithio bydd y bregeth yn dal i fynd ymlaen ar YouTube. Nawr, dwi'n gwybod hefyd bod rhai bobl yn nerfus iawn am fod yn ôl yn y capel, felly dwi eisiau dweud, does dim angen i chi ddod nôl os ydych chi ddim yn barod. Yeah, please. Just dewch yn ôl i'r capel pan ydych chi'n barod. Ond, os ydych chi'n barod i ddod nôl wythnos nesaf, ni wedi paratoi fideo fer gyda ser y capel, just i dangos i chi beth sy'n mynd i ddigwydd pan dyn ni'n mynd yn ôl. Felly dwi'n mynd i rannu fy sgrin gyda chi. Gobeithio bydd hwn yn gweithio. Felly dyma ni. Iawn. Hi, I'm Rosa Hunt and I'm the Minister of Salop Chapel, and I'm really excited to welcome everybody back to the chapel. We've worked really hard to follow all the government restrictions, doing our risk assessments and making sure that it's going to be safe for you to come back to chapel. But there are some important rules to follow, so we've put together a simple video to help you. And today, with this video features some people returning to Salop for the first time. We have Francis. And socially distanced 2 meters away, we have another household, Ollie, Bronwen and Paula. Please remember, keep 2 meters apart at all times. Question 1. Which door should they enter into? Let's see what they do. Please, come in. No, not that door. Paula will show you the right door. Come on, Francis, this way. 2 meters distant, please, Francis. Thank you. There's a sign. We now operate a one-way system. You will be greeted at the door by our welcome team. If you're a regular attender, you can go straight in. But if you've never been before, we will need to take your contact details. Don't worry about this. It's just part of the National Track and Trace Programme. So if anybody goes down with COVID-19, we'll be able to contact you and let you know. We will keep your details securely for up to a fortnight, and then they will be distributed. So, here we are. Here's our lovely family attending. Have any of you got any symptoms of COVID-19? No? Great. And look at that, a beautifully socially distanced queue. Wonderful. Now, please go straight in. Yeah. Oh dear, what have they forgotten to do? Please wash your hands on entering. Remember, use soap and water, count to 20 or say the Lord's Prayer. That takes approximately 20 seconds. When you have finished, please use the newly installed paper towel dispensers and put your paper towels in the foot-operated pedal bin. Thank you. I need the toilet. Stop! Ollie, stop! That corridor is a one-way system. If Ollie needs the toilet now, he is going to have to go all the way out of the building, out of the front door, and back in, washing hands. Sorry. Okay. So now we come to enter the church. But please be careful. There is a one-way system operating here as well. You can only go in through this door, not through that door. And before you go in through this door, after washing your hands, you must sanitize. Okay, great.
we go. When you come into the chapel, the first thing you'll notice is how Jeff has labelled all the places where you can sit. They've been labelled as seat or sed. Please don't sit anywhere that doesn't have a seat mark labelled. Of course, you can sit with the members of your own household, but if you not sit in chapel with somebody of your own household, you need to sit in separate seats. Now, Bron and her family have just come into the chapel and they want to sit over there because they always sit over there. So off they go. Stop! There's a one-way system. You're going to have to go round the long way. So we can go out of this door, exit only. And we can go back in through this door, entrance only. You'll see that there are still signs on the pews saying single or large family. That doesn't mean you have to be a single person or a large family to sit there. That's actually just to do with the food bank, so just ignore those signs. Sit wherever it says seat or sed. Uh-oh, Ollie still needs the toilet. Up he gets, heads for the toilet. Stop! You can't go that way because the toilet corridor is a pinch point. So he's got to go all the way round, all the way right out of the front door. Hope you've got good control. Out of the front door. Back in through the side gate. And then, of course, afterwards he will wash his hands and sanitize them again before going back into chapel. COVID-19 is no joke, but we've tried to make this video as humorous as possible because we want you to feel safe and we want you to feel relaxed when you come to chapel. However, I do have to say that if you're at all nervous about returning to chapel, please don't feel bad about staying away until you feel completely safe. And of course, if you or anyone else in your family are vulnerable, then you need to think very, very carefully before returning to a relatively crowded place like the chapel. Having said that, we hope we've done everything we can to make it as safe as possible. So if you follow these simple instructions like the stars in our video, you should be safe. We really look forward to seeing you. Our services are going to be 9:30 a.m. on a Sunday for the Welsh service, 4 p.m. on the Sunday afternoon for a traditional English service, and then at 6 p.m. on a Wednesday evening for a more informal all-age service where there will be activities for the whole family. If you would like to attend one of these services, it would be very helpful if you could let us know in advance because we can only seat a maximum of around 50 people in the chapel. Thank you and God bless you. Dyma ni, felly gobeithio bod hwn wedi ateb eich cwestiynau i gyd. Oes unrhyw cwestiwn da hi nawr, da hi eisiau gofyn cyn i ni fynd ymlaen? Da ni'n mynd i ddallu'r cymun wythnos nesaf, ond unwaith eto, does dim angen i hi cymryd rhan os da hi'n poeni am hyn. Dwi'n mynd i olchi fy nwylo just cyn rannu'r bara. A hefyd, os da hi eisiau dod â'ch bara a diod eich hun i gymryd yn ystod y cymun, achos da hi'n teimlo'n fwy diogel i wneud hyn, croeso i hi wneud e. Gweddion. Mae Duw yn ein galw i addoli mewn ysbryd a gwirionedd. A thristwch does ar y naill llaw, ond gobaith a nisgrifiadwy ar y llaw arall. Wrth i ni fyfyrio ar y cyfan yr aeth Iesu trwyddo ein mwyn. A moli Duw
sy'n mynd tu hwnt i bob disgwyliad. Arglwydd, ymgasglodd y disgyblion wrth gwmpas, gan ymdrechu mor galed i ateb dy gwestiynau, ac ymdopi ar newyddion anodd o dy farwolaeth di. Dewyn ninnau o'r flaen nawr i ofyn am dy fendith, wrth i ni geisio deall mwy o'th stori. Dy stori galed a heriol, ond stori mor dda. Diolch i ti, Arglwydd, nad oed yn ein galw i wneud unrhyw beth, heb roi i ni hefyd yr adnoddau i ymdopi. Dwyt ti ddim yn gofyn i ni fynd i unman nad wyt ti wedi bod anddo yn barod. Roedd yn galw arnom i godi ein croes, a deuwn at yn ofnus a chrynedig, ond yn gwybod mai dy ffordd di yw'r orau yn y pen draw. Bydd gyda ni, Arglwydd, a helpa ni i ddeall. Amen. Bydd Lynn yn ein harwain yn ein canu nawr unwaith eto, felly dwi'n mynd i rannu fy sgrin a bydd Lynn ac Anne yn ein harwain ni. A nawr bydd Lynn yn ein harwain yn ein darlleniad cyntaf ni o Matthew pennod 16, adnodau 21 i 28. Diolch, Lynn. Iesu'n dweud ei fod yn mynd i farw. O hynny ymlaen, dechreuodd Iesu esbonio i'w disgyblion fod rhaid iddo fynd i Jerusalem. Byddai'r arweinwyr Iddewig, y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn gwneud iddo ddiodden ofnadwy. Byddai'n cael ei lladd, ond yna'n dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Dyma Pedr yn mynd ag i'r naill ochr, a dweud y drefn wrtho am ddweud y fath bethau. Dyw angwredo, meddai, wnaeth hynny byth ddigwydd i ti, Arglwydd. Ond, trodd Iesu a dweud wrth Pedr, dos o'n golwg i Satan, rwyt ti'n rwystyr i mi, rwyt ti'n meddwl fel mae pobl yn meddwl yn lle gweld pethau fel mae Dyw'n ei gweld nhw. Yna, dyma Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion, os ydy rhywun am fy nilyn ni, rhaid iddyn nhw stopio rhoi nhw eu hun yn gyntaf. Rhaid iddyn nhw aberthu eu hunain dros eraill a cherdded yr un llwybr â mi. Bydd y rhai sy'n ceisio achub eu hunain yn colli brawyd go iawn, ond bydd y rhai hynny sy'n barod i ollwng gafael yn eu bywydau fy mwyn i yn dod o hyd i fywyd go iawn. Beth ydy'r pwynt o gael popeth sydd gan y byd i'w gynnig a cholli'r enaid? Oes unrhyw beth sy'n fwy gwerthfawr na'r enaid? Bydda i, mab y dyn, yn dod yn ôl yn holl ysblander y tad a'r nghylion gyda mi. Byddai'n rhoi gwobr i bawb ar sail beth maen nhw wedi wneud. Credwch i fi,
Wnaeth rai ohonych chi'n sy'n sefyll yma ddim marw cyn cael gweld mab y dyn yn dod i dernasu. Diolch, Lynn. Wel, hoffwn i ddechrau'r bore yma gyda chwestiwn. Ydych chi'n meddwl ei bod hi'n hawdd i fod yn Cristion neu yn anodd? A dyma gyfle i chi nawr fynegu barn, achos os ydy hwn yn gweithio, bydd y cwestiwn yn ymddangos ar y sgrin, a ydych chi'n gallu pleidleisio. Felly, ewch ati, bydd yn anonymous, felly byddai ddim yn gwybod pwy sydd wedi dweud beth. Just cliciwch ar yr un ydych chi'n dewis. Felly mae 3 person yn meddwl ei bod hi'n anodd ac mae 1 yn meddwl ei bod hi'n hawdd. Ac mae'n diddorol achos mae'n cwestiwn anodd iawn i'w ateb a dweud y gwir. Dyma'r canlyniadau yma. Mae 3 person yn meddwl ei bod hi'n anodd, mae 1 person yn meddwl ei bod hi'n hawdd. Yn ein darlleniad oddi wrth y Fengl Matthew heddiw, mae Iesu yn disgrifio bywyd Cristion fel un anodd dros ben. Mae Lynn wedi darllen o'r fersiwn modern o Beibl.net, ond yn y Beibl mwy traddodiadol, mae Iesu yn dweud, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo neu iddi, ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn ni. Hynny yw, mae Iesu yn disgrifio'r bywyd Cristion fel marwolaeth. A dywedodd Dietrich Bonhoeffer, when Christ calls a man, he bids him come and die. Ac wrth gwrs mae'r un peth yn wir o wragedd hefyd. When Christ calls me and you, he bids us come and die. Felly anodd, ond. Ar y llaw arall, mewn llefydd eraill, mae Iesu'n disgrifio'r bywyd Cristion fel un hawdd. Dim ond 5 pennod yn gynt yn yr un Efengl, rydyn ni'n clywed Iesu yn dweud, dewch ata fi, bawb sy'n flynedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi wrthfwystra i chwi. Cymerwch fy iau arno a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn y dwyf, a gostyngiedig o galon, ac fe gewch wrthfwystra i'ch eneidiau. Y mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, am bai hi yn ysgafn. Felly, anodd neu hawdd? Wel, dwi'n meddwl bod yr allwedd i deall hyn yn y 3 gair diniwed reit ar dechrau ein darlleniad heddiw. Mae'n dweud, o'r amser hwnnw, a dechreuodd Iesu sôn am ei farwolaeth. O'r amser hwnnw. Am pa amser y mae Matthew yn ei sôn yma? Wel, mae'n sôn am beth digwyddodd yn syth cyn ein darlleniad ni heddiw. Y darlleniad y cawsom ni wythnos diwetha. Ac os ydych chi'n cofio, wythnos diwetha, gwnaeth Pedr adnabod Iesu fel Meseia, brenin yr holl bydysawd. A gwelwn ni yn ein darlleniad oddi wrth leto Paul at y Rhufeiniaid wythnos ddiwetha, bod adnabod Iesu fel Meseia, fel brenin, yn golygu ildio ein holl fywydau, offramu ein hunan yn aberth byw. Cael chwyldro go iawn yn ein bywydau ni, i ddisodli'r fi fawr ac yn ei le coroni Iesu fel brenin ein bywydau. A nawr heddiw, mae Iesu yn mynd ymlaen. Ac mae'n dechrau esbonio i'w ddisgyblion beth yw'r goblygiadau o ildio ein bywydau iddo. Ac mae Iesu yn dweud taw
Dioddefaint ydy un o'r goblygiadau anochel o ildio ein bywydau iddo. Nawr, mae'n hawdd I gamdeall beth mae Iesu yn dweud am dioddefaint. Felly gad I ni fod yn glir am beth nad ydy Iesu yn dweud yma. Yn y lle cyntaf, dydy Iesu ddim yn dweud bod Dyw yn ein cosbi ni gan achosi dioddefaint yn ein bywydau ni. Dydy e ddim. Mae Dyw yn dad sy'n caru ei blant anoel. Nid rhywun drwg sy'n mwynhau achosi poen. Hefyd, dydy Iesu ddim yn dweud chwaith y dalen ni fynd ar ôl dioddefaint. Roedd Iesu ei hun yn awyddus I osgoi dioddefaint y croes, petasai hi wedi bod yn bosib. A hefyd, dydy Iesu ddim yn dweud chwaith bod dioddefaint yn arwydd o ffydd neu rinwedd, achos bod pobl drwg yn dioddef yn yr un ffordd a phobl dda. Ond mae Iesu yn dweud yn syml bod dioddefaint yn oblygiad anochel o fod yn Gristion. Pam? Wel, achos mwyn bod yn Gristion, mae rhaid I ni adael y fi fawr farw. Felly, mewn ffordd, mae'n hawdd. Wel, mae'n hawdd i'w ddisgrifio beth bynnag. Dyma'r unig beth sydd ei angen, rhoi ein holl fywyd I Grist. Ond, y broblem yw, dyn ni'n tueddu gofyn, wel, os dwi i'n rhoi fy holl mywyd I fyw, sut ydw i'n elwa o'r bargen hon? Do I get out of it? Dywedodd C.S. Lewis, ein bod ni fel rhywun onest sy'n talu ei drethu, mae'n talu beth mae rhaid iddo fe dalu, ond trwy'r amser mae wir yn gobeithio bydd digon o arian ar ôl iddo fe fwynhau ei fywyd ei hun. Ac wedyn, mae C.S. Lewis yn dweud hyn, mae'n eitha hir ond mae'n werthwhile darllen dwi'n meddwl. As long as we are thinking that way, one or the other of two results is likely to follow. Either we give up trying to be good, or else we become very unhappy indeed. For make no mistake, if you are really going to try to meet all the demands made on the natural self, it won't have enough left over to live on. The more you obey your conscience, the more your conscience will demand of you. And your natural self, which is thus being starved and hampered and worried at every turn, will get angrier and angrier. In the end, you will either give up trying to be good, or else become one of those people who, as they say, live for others, but always in a discontented, grumbling kind of way, always wondering why the others don't notice it more, always making a martyr of yourself. And once you've become that, you'll be a far greater pest to anyone who has to live with you than you would have been if you had remained frankly selfish. But the Christian way is different, both harder and easier. Christ says, give me all. I don't want so much of your time and so much of your money and so much of your work. I want you. I have not come to torment your natural self, but to kill it. No half measures are any good. I don't want to cut off a branch here and a branch there. I want to have the whole tree down. Hand over the whole natural self, all the desires which you think innocent as well as the ones you think wicked, the whole thing. I will give you a new self instead. In fact, I will give you myself. My own will shall become yours. Felly beth sy'n digwydd unwaith bod rhywun wedi ildio ei holl fywyd I Grist? Wel, unwaith eto, mae Paul yn rhoi llun hyfryd I ni yn ein ail darlleniad, Rhufeiniad penod 12, adnodau 9 I 21, a bydd Paula yn darllen oddi wrth ei Beibl newydd. Diolch, Paula. Rheolau'r bywyd Cristionogol. Bydded eich cariad yn ddi-ragryth. Casewch drygioni, glenwch wrth ddaioni.
Byddwch resol gan eich serch at eich gilydd fel cymdeithas. Rhowch y blaen i'ch gilydd mewn parch. A'n ddiorffwys eich ymroddiad, a'n frwd eich ysbryd, gwasanaethwch yr arglwydd. Llawenwch mewn gobaith, safwch yn gadarn dan orthrynder. Daliwch ati i weddio. Cyfrannwch at reidiau'r saint, a byddwch barod ein lletygarwch. Bendithiwch y rhai sy'n eich erlyd, bendithiwch heb felltithio byth. Llawhenwch gyda'r rhai sy'n llawhennau, ac wylwch gyda'r rhai sy'n wylo. Byddwch yn gytun ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog, yn hytrach, rhodiwch gyda'r distadl. Paidiwch â cyfrif eich hun yn ddwyth. Paidiwch â thalu ddrwg a ddrwg i neb. Byddid eich amcanion yn afrideddus yn golwg pawb. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch chwi, daliwch menhewddwch a phawb. Paidiwch ymynu dial, gyfeillion annwyl, ond rhowch y gyfle i digofaint dwyfol, fel y mae'n ysgrifenedig. My fi pi a dial, my fi a dalaf yn ôl, medda'r arglwydd. Yn hytrach, os bydd yn elynion yn newynu, rho fwyd iddynt. Os bydded yn sychedu, rho iddynt beth yw yfed. Os gwnau hyn, byddi'n petyru marwro'r poeth ar ei pennau. Paid y goddef didrechu gan drygioni. Trech y dydd drygioni a daioni. Diolch, Paula, diolch yn fawr iawn. Dydy ffordd o fyw fel mae Paul yn ei ddisgrifio yma ddim yn hawdd o gwbl. Ond dwi'n siŵr eich bod hi'n cytuno ei bod hi'n ddeniadol iawn. Dwi'n sicr y bydd pawb eisiau fod rhan o gymuned ble mae pawb yn eich caru chi, yn eich trin gyda pharch, yn eich maddau chi, yn bod yn amyneddgar gyda chi, yn gweddio drosoch chi, a byth yn talu'r poeth yn ôl, ond yn hytrach yn ateb drygioni gyda daioni. A dyma'n union beth sydd gyda'r eglwys yw gynnig. Pan dyn ni'n gwahodd rhywun i roi ei fywyd i Iesu, i ildio ei fywyd yn llwyr i Iesu, dyn ni'n ei wahodd i fod yn rhan o gymuned felly. Cymuned sy'n caru ac yn parchu ac yn maddau, nid yn unig ein haelodau ni, ond hefyd y rhai sy'n perthyn i'r gymuned letach, ac yn enwedig pobl estron. Felly, y dyn sy'n garu'n rhy araf o'n blaen ni ar yr M4, y wraig tu ôl y check-out yn y co-op, y ffowadur sy'n dod o Syria i Bontypridd, bawb. Ac mae'r gair y mae Paul yn ei ddefnyddio ddisgrifio'r ffordd yma o fyw ydy lletygarwch. Lletygarwch fel cyfiawnder, ac nid fel elusengarwch. Achos bod lletygarwch fel elusengarwch yn dweud, da chi'n gallu bwyta'r brwsion sydd ar ôl pan dwi wedi gorffen bwyta. Ond mae lletygarwch fel cyfiawnder yn dweud, dewch i eistedd ar y bwrdd gyda ni. Felly lletygarwch sy'n anelu ar drawsffurfio nid yn unig ein bywydau unigol ni pan dyn ni'n ildio ein bywydau i Grist, ond ar ôl hynny trawsffurfio ein cymdeithas i gyd trwy nerth ysbryd Iesu. Yn yr 11th ganrif ar 15, roedd bod yn fedyddwyr fel ni yn anghyfreithlon. Cyfnod y diwygiad oedd hyn, ac roedd llawer o Gristnogion yn ofni bobl fel y bedyddwyr a oedd yn cymryd y Beibl o ddifri dros ben. Ac un o'r bedyddwyr yn yr iseldiroedd yr amser hwnnw oedd dyn o'r enw Dirk Willems. Ac ym 1569 roedd Willems yn y carchar yn yr iseldiroedd oherwydd ei ffydd. Un noson oer iawn, gwnaeth Dirk dianc o'r carchar a ffoi dros pwll mawr wedi rewi yn y gaeaf.
Oherwydd nad oedd e'n wedi bwyta lot yn y carchar, roedd Dirk yn ddigon ysgafen i groesi'r pwll heb dorri'r rhew. Ond sylweddolodd un o'r gwarchodlu bod Dirk wedi dianc, a dechreuodd e hela'r carcharwr. Ac roedd y dyn gwarhod yn drymach na Dirk, a chwmpodd e trwy'r iâ. Dyma llun yma ar y sgrin. Pan welodd Dirk hynny, gwnaeth e droi yn ôl, ac achub bywyd y dyn a oedd yn ceisio ei atal rhag ddianc. Yn anffodus, oherwydd ei gariad at y dyn yna, cafodd Dirk ei ail ddal, ac wedyn cafodd ei ladd beth bynnag ym Mai 1569 yr un flwyddyn. Ond dyna stori go iawn o ddyn a oedd wedi ildio ei holl fywyd i Grist. Dyn a wrthododd talu'r pwyth yn ôl. Dyn a trechodd drygioni drwy wneud daioni. Ar ddechrau bregeth hon, gofynnais i, ydy hi'n anodd neu yn hawdd i fod yn Cristion? Dwi eisiau gorffen gan ofyn cwestiwn arall. Dwi ddim yn mynd i ofyn i chi pleidleisio tro yma. Ydy hi'n anodd neu yn hawdd fod rhywun sydd ddim yn Gristion? Beth sy'n well tybed? Cadw ein hannibyniaeth ni dros ein bywydau? Neu cymryd y risg o ildio ein bywyd ni i Iesu? Ac yn lle ennill y ffordd o fyw mewn cariad, gobaith, heddwch, maddeuant a llawenydd y mae'n ei gynnig i ni. Wel, dyn ni'n gwybod taw dyma'r gwahoddiad y mae Iesu yn ymestyn i ni y bore yma. A bob dydd o'n bywydau ni. Felly, dyn ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd y gwahoddiad. A bydd cyfle yma i ni ymateb i Iesu os dyn ni eisiau a dweud, arglwydd dyma fi, ar dy alwad di, golch mi'n burlan yn y gwaed a gaed ar galfari. Mi glaw a daner lais yn galw arna fi i ddod ag o hynau gyd yn afon Calfari. Arglwydd dyma fi ar dalwad di. Golch fi'n burlan yn y gwaed a gaed ar Calfari. Yr Iesu sy'n fy ngwadd i dderbyn gadau saint, fydd gobaith cariad pur a hedd a phob ringweddol braint. Arglwydd dyma fi ar dalwad di. Golch fi'n burlan yn y gwaed a gaed ar Calfari. Gogoniant byth am drefn ac amod ar glanhad, derbaniaf Iesu fel yr wyth a chanaf am y gwaed.
Gweddiwn. Arglwydd, roedd yn cydnabod o'r flaen, y gallaf fod yn aml fel Pedr. Yn clywed dy air, ond yn mynnu mynd fy ffordd fy hun. Ddim eisiau gweld y lwybr di, yn enwedig os yw'n edrych fel llwybr garw. Maddau i mi, arglwydd, a chro fi ar dy lwybr di. Arglwydd roedd yn cydnabod o'r blaen, bod adegau pan fyddaf eisiau'r byd, ond nad oedd yn meddwl llawer am fy enaid. Maddau i mi, arglwydd, a helpa fi i godi fy nghrwys. Arglwydd yw. Roedd yn ein gwahodd ni i ddod i mewn a rhannu dy stori di. Rydym yn sefyll mewn chryfedod yn dy bresenoldeb, arglwydd. Rydym yn dy wasanaethu, wedi ymgolli wrth ryfeddu bod mab y dyn yn mynd i ddod yn gogoniant ei dad gyda'i angelion. A ddolwn di, arglwydd gorihaf. Arglwydd yw. Cyrraddais Pedr am mai dim ond pryderon dynol oedd ganddo, ond a dweud y gwir, dim ond eisiau amddiffyn yr un agarau yr oedd Pedr. Felly gweddiwn nawr dros bobl ledled y byd sy'n ei cael eu hunan mewn sefyllfaoedd anodd. Gweddiwn y bydd ganddynt i gyd rhywun i ofalu amdanynt, a'i codi o'r flaen di. Dduw Tregarog, clyw ein gweddi. Gweddiwn dros bawb sy'n cael ei herlyd oherwydd ei ffydd. Dros bawb sy'n cael ei camdeall. Dros geiswyr lloches sy'n ffoi rhag perygl gwirioneddol yn ei mamwlad. Gweddiwn yn enwedig dros y rhai sy'n ddod i Gymru, a hefyd y rhai sy'n gweithio yn ddiflino i ddyleu anghyfiawnder. Dduw Tregarog, clyw ein gweddi. Gweddiwn dros bobl nad yw pethau bob amser yn gweithio allan yn iawn yn ei bywydau. Efallai aelodau ein teulu ni neu ffrindiau. Dduw Tregarog, clyw ein gweddi. Gweddiwn yn enwedig dros y bobl yn ein bywydau ni sydd angen i ti eu hamddiffyn arglwydd. Gweddiwn dros y rhai sy'n sâl ac yn unig, yn drist, sy'n mynd trwy driniaeth yn yr ysbyty, a rhai sy'n wynebu marwolaeth. Bydd gyda nhw, cysura nhw, a helpa ni bob amser i fod yn ffyddlon yn ein gweddiau drostynt. Dduw Tregarog, clyw ein gweddi. Nawr gweddiwn gyda'n gilydd yn dweud ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy dernas, gwneler dy wythlis, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeu o ninnau un dyledwyr.
ac nac arwain ni I brofedigaeth, either gwared ni rhag drwg. Canisaidd o tir dernas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oedd. Amen.